Ia chole patkore cha·rakenga. Ian Jama Masjid ong·a. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni ge·gipin video-ona. Dakeming anga da·o ia Jama Masjid-o re·bachim. Ua ang janggilchi nikatna gita man·enga. Uan Jama Masjid ong·a. Dakeming re·angna am·achim, dakeming gate bon. Tango 1 bajiosa kuligena. Da·ode baitarang ong·achim somoi. 9 baji. 9 baji, dakeming 11 bajio kuligen tango. Da·ode bon, re·angna man·ja. Gate bon ka·e donenga. Anga sing·achim napange nina nemang, dakeming tangosa 11 bajio kuligena. Sengna sikode sengainok, indiba sengna sikjaode kal·aignok. Dikdiksa bajal roramemna re·aignok. Bajal bilongen dal·a. Iachi nikatna gita man·enga janggilchi. Ia chole patkore cha·rakenga. Pringone re·baani gimin anga mamingkoba cha·kuja, okkri bingaha. Da·o 9 baji mang ong·aha. Gimin anga da·o chole patkore cha·nakenga. Chole patkore cha·eming anga एक दे दो। Chole patkore cha·na namnik, srangbe angade. Ian Jama Masjid ong·a. Musulmanrangni olakkichakram torom nokdring ine agana gita man·aia. Jedake an·ching Kristianrang gilja noko olakkichakronga, ua gitan ba ia Jama Masjid-o olakkianirangko dakrongbea. Dakeming anga napange nina chanchiengachim. Indiba da·ode gate bon ong·enga uano. Badia entry ong·achim ode ma·sijaengaba name. Man·ode anga napanggen tango. Dakeming anga da·o chole patkore cha·nakenga. Ripengrang, dakeming wal ka·e nikatenggipa ian ong·a Jama Masjid bajar ong·a. Dakeming ia bajar ara bilongen area dal·bea. Aro ia Jama Masjid bajarkon Sunday market ineba agana. Sunday market ine agana, maina uan Robibar salo bajarko cha·ronga. Aro ia Sunday market-o cha·ugipa bosturangko dam komie palanirangkoba man·a. Aro indaken ia Sunday market-ko Chori Bajar ineba agana. Indakeming Robibar salode bilongen re·sepna man·pilja, iano manderang dakpile bang·a. Ichini ochini re·bagipa aro komibegipa bosturangkoba man·a. Second hand, juta, ba·ra chola gimikkon man·ronga iano. Dakpile manderang bang·a, ia ka·e nikatna gita man·enga. Dakpile seksak seksak daka ia ka·e.